Come va? Ho avuto giornate migliori. Cosa facevi prima di arruolarti? Non molto. Non riuscivo a trovare lavoro per colpa della depressione economica. Quando potevo mi davo da... Secondo gli ultimi rapporti, lo sbarco è previsto a nord. Ciò non significa che possiamo prenderci una vacanza. Al contrario, è necessario aumentare le sentinelle e avere sempre un battaglione pronto alle postazioni di tiro. Signor sì, informerò i capisquadra. Desiderate inviare un rapporto alle roccaforti vicine? Certamente. Fra un minuto potrà essere consegnato all'ufficiale addetto alle comunicazioni. Un'ultima cosa. Voglio un radiofonista sempre disponibile. In caso di sbarco è altamente probabile che la situazione cambi continuamente. Senza comunicazioni non posso inviare ordini. Ma queste sono cose che sapete benissimo. Certamente, signore. Mi occuperò io di tutto. The imminent landings in Sicily mean we've another tough mission ahead of us. But if we succeed, we can minimise damage to our invasion fleet as it approaches Syracuse Bay. Coastal artillery batteries jeopardise the fleet, and we've tried to destroy them in several raids. However, the Allied bombers sustained terrible losses due to significant enemy presence along the coastline. Now, we've been able to obtain some aerial photographs of this area, so we know the location of individual batteries. Your mission is to eliminate the coastal artillery cannon. There are three of them in your given location. As you'd expect, the batteries are guarded by a number of troops, and it'll be up to you to deal with them. When the mission has been accomplished, leave the area and await further instructions. Okay, servus zum nächsten Einsatz. Und wieder mal brauchen wir ein bissel Ausrüstung, um den Einsatz zu meistern. Ja, pass mir auf, die empfohlene Auswahl. Er empfiehlt mir ein Springfield-Gewehr. Liegt das? Aber, wenn ich mich recht erinnere, dann gibt's da noch ein anderes. Und zwar das Enfield. Das hat nämlich ein 10-Kugel-Magazin. Pass auf, diesmal ist sie weg grad. Granaten, weg damit. Und den Revolver, den brauch ich eh nicht. Dann nimm ich ein bissel was anderes, gell? Ja, pass auf, das Enfield, her damit. Und ein bissel Munition. Ja, wie nemm ich da? Ja, pass auf. Fünf haben wir da und dann haben wir noch 10 auf Reserve. Das langt schon. Und als zweite Waffen, was nemm ich da? Eine Sten-Gun, ha? Nemm ich die mal. Mit Munition natürlich. Zeig das. Und dann hab ich noch ein bissel Platz. Wie schaut denn aus mit Sprengstoff? Dynamit. Nehmen wir mit. Was hat denn der da? Eine Bren Gun. Wow, schön. Eine Mordsballermann. Ja gut, ich würd sagen, wir starten. Okay, Freunde. Operation Husky. Wir starten. Ja, pass mir auf. Meine Mission ist, die Geschütze 1, 2 und 3 zu zerstören. Klingt einfach, gell? Aber das ist's nicht. Zu meinem Problem. Pass mir auf, Männer. Folgen! Wir folgen. Im Gleichschritt Marsch. Warte mal. Was sagt denn die Karten? Um Gottes Willen, schau hin. Die Geschütze sind da oben. Ja gut. Das heißt, wir müssen rauf. Ich sehe sie. Was sagt er? Ja, da schau her. Das ist ein MG-Nest, hä? Warte, Männer. Ja, warte mal. Auf meinen Schuss warten. Klar doch. Okay, okay. Nicht, dass die Herrschaften losballern. Das kann ich nicht vertragen. Da sind sie. Wo sagt er? Da sind sie. Hinterm Stacheldraht, hä? Jetzt hoff ich doch, der Typ da, der blickt mich nicht. Oder ich schieß nobber. Sichtkontakt. Ja, was is denn das da für einer? Da sitzt einer. Und der lauert, mein ich. Alter. Ja, gut. Der MG-Schütze is weggert. Weg vom Fenster. Jetzt is die Frage, was treibt der anner da vorne? Dieser Lümmel. Ich sehe sie. Na gut. Eine Schlaftablette. Feind gesichtet. Wo is er? Kumpel, reiß dich zusammen. Da schießen. Oh, ein Schuss ins Bein. So soll das sein. Ich dät mal sagen, das sind wieder mal die Nazis, gell? Wer sonst? Schon, oder? Pass mal auf. Sichtkontakt. Was sagt er? Sichtkontakt. Zu wem? Ach, Thomas. Wow. Ich glaub mal, mit der Enfield treff ich besser. So, mein Tchaikovsky. Reiß dich zusammen, gell? Was ist das? Eine PaK? Die Panzerabwehrkanone. Das hab ich ehrlich gesagt nicht so gern. Jetzt möchte ma erst einmal diesen Lümmel anschauen. Dieser tote Lümmel. Den hab ich soeben umgelümmelt. Sind das Nazis? Schon, oder? Schaut eh so aus. Italienischer Helm. Was? Na gut. Wenn ich mich recht erinnert, dann waren das Verbündete von den Nazis. Also kurz gesagt, es bleibt sich gleich. Ach so. Jetzt hätt ich gemeint, da steht einer. Was sagt die Karten? Die Karten sagt, dass dort das erste Geschütz is. Ich mein, es klingt relativ einfach, gell? Drei Geschütze sprengen, nicht weit dabei. Die Panzerabwehrkanone. Sag mal, is die so a Lorz? Nicht, oder? Da sind bestimmt noch ein paar italienische Nazis dabei. So, mir haben die da Minen, nicht, oder? Ich glaub, so gemein sind sie nicht. Aber an der Stelle könnt ich mal speichern. Man weiß ja nie. Du Harris, steh da hinten noch. Noch bin ich der Boss. So, mit diese PaK. Kein Schwein da, schön. Da sind sie. Wo sagt er? Da sind sie. Zwei an der Zahl. Wo sind die? Feind in Sicht. Einer ist tot. Und da fliegt eine Granate. Oh Gott. Aber vorbeigegangen. Alter. Jetzt hätt ich gemeint, ich bin schon tot. Ja, was is denn da los? Rufen die jetzt Batman? Schluss damit. Da ruft keiner Batman. Und das da hinten war ein MG-Nest, gell? Da liegt er. Der Nazi. Beziehungsweise der Italiener. Ja, wart einmal. Sichtkontakt. Jetzt is er tot. Der wollt doch ein bissel Nachschlag haben. Ah, da schau her. Der möcht scheinbar, dass ich dieses Ding spreng, ha? Na gut. Bissel Sprengstoff. Für den guten Zweck. Freunde, in Deckung. Gleich scheppert's. Ich schau immer wieder mal nach, gell? Vielleicht haben die Herrschaften Granaten dabei. Die könnten sie eventuell noch als nützlich außerstellen. Hey, da hinten. Nein. Steh auf. Ich sehe sie. Er liegt. Was ist denn da los? Schau mal. Ein italienischer Sprinter. So mal. Da schießt einer auf mich. Freunde, helft's mir. Wer ist das? Ich seh ihn grad nicht, gell? Aber. Oh. Das, mein ich, ist durch den Schädel gegangen. Durch den Helm und durch den Schädel. Allerdings hab ich ein bissel Schaden genommen. Pass auf. Kurz mal ein bissel Morphium reinschmeißen. Vielleicht ein bissel mehr Morphium. Und? Ach so, ist schon fort. Scheißdreck. Aber gut. Vielleicht haben ja was die Italiener dabei. Jetzt wart da zu meiner Nosen das erste Geschütz. Ja, da geht nicht rein. Da geht außer. Zumindest mit der Kanone. Na, sag mal. Die rufen schon wieder Batman. Ich darf mal sagen, der hat einen Hexenschuss erlitten. Zwangsweise. Eine Flak. Ah, das muss ich sprengen. Und nix dabei. Da komm ich da rein. Tür verschlossen. Ja, ganz gut. Das freut mich, wenn die Tür zu ist. Aber wenn ich mich recht erinnert, dann ist da draußen irgendwo ein Eingang. Feind gesichtet. Was? Feind gesichtet und Feind getötet. Sagt's mal, Freunde. Licht aus. Der Batman kommt halt nicht vorbei. Da sind sie. Verblutet. Der Dämoner. Genau vor mir schön. Da ist irgendwas. Da sind sie. Feind in Sicht. Wo? Da vorne irgendwo. Feind getötet. Ja, gut. Ein Feind weniger. Da is noch einer. Irgendwo. Ja gut, scheiß drauf. Erst einmal da umi. Nix dabei. Die aa nix. Jetzt werd ich mal dieses Ding verminen. Oh, schau. Das is der Eingang. Vorsicht, Männer. Etwas Sprengstoff. Feind in Sicht. Wo sagt er? Ja, du Hund. Net nochmal. Das kann ich nämlich ehrlich gesagt net vertragen.